Lu boleh lihat dari sini nih. Nah, keren nggak? Keren nggak? Oh, geladak banget sih. Nih, keren kan? Ada warnanya kan? Mantap. Nih, terus yang ini. No. Mantap jiwa. No. Ah, biasa bang. Burung kencang tuh, ininya nih lembek, nggak keras kayak begini. Coba saya pegang. Nih pegang. Iya. Lembek kan? Lemes tulangnya. Coba sekarang gue mau lihat. Coba terbangin. Enggak. Ini Gembel. ikannya nih, ikannya. Yang rajin berak itu. Iya. Ini burung dara beraknya nih. Lihat nih. Diklik dulu Davin biar dia mau berak. Oh, ini dia kalau berak. Dia dipencet. Iya. Salah. Ini pokoknya Katanya dipencet pantat. bagus nih burungnya no. Oh. Katanya Ini biar nggak bisa terbang. Masukin aja. Nah sekarang ikannya. Udah bisa jalan. Coba yang anaknya. Anaknya. Iya. Ya gembel. Kagak mau dikeluarin. Ini gua keluarin lah. Bagus nggak? Jelek. Jungkal burung. Selon. Udah bisa jalan dia. Mana coba? Ini tadi kan jalan. Udah giring belum? Belum. Udah si bayi disuruh. Gembel. Kelepekin dong. Nanti gampang. Besok aja pas lagi. Gembel. Udah.